Buddhore ju, dhormore ju, songhore ju ju, sei somare pujjo orohot, sroddheyo Bonobhantere do mor aot guri ju ju. Upasok upasika lok, Buddho dhormot Riddhi, Riddhipado name dibe shobdo age. Riddhi shobdor ortho olode briddhi. Ama mono bidire je je shoktiyani age, sei shoktiyani briddhi pai. Hiloi? Riddhipado dhormor maddhome. Riddhipado kare hoi? Building tulode jannye guri foundation lage. Riddhi utponno gotteyo tara sannye foundation lage. Sei foundation-ani olode Riddhipado. Chondo, birjo, chitto, mimangsa. Chondo mane boloboti iccha. Amar do iyen icche oi, uon icche oi. Hintu mon chitto sonchoronor karone se icchean hakken duri jai. Iyen mone hode hode aro ubon, ubon mone hode aro ubon gore. Senollai amar se iccheani eto shoktisali noi. Hintu jara dhyan sadhona gurinei chittor sthirota lab goron, tara ja icche goron, siyen emon mone prane icche goron, akankha goron, siyen ekkan birat ekkan shokti. Birjo mane ham gorana, sinte gorana, hoda hole hoda hona, sei sinte haman salei jana birjo. Chitto sinte gorana, mimangsa, gyan ba progga, siyen gome dage bujana. Iyenir maddhome riddhi shokti utponno oi. Ama mono bidire hi shokti age? Ama monanot otitor bishoy soron guribar ekkan shokti age. Ama monane onulom protilom dui bhabe soron guri pare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 onulom niti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 protilom niti. Udo ri tuli pare. Ar hi hoide onukromik bhabe udo tuli pare ama monan. Iyen ekkan mon chittor gun. Ei gunan sadokkune briddhi guri pare. Chittor sthirota briddhi gurinei guri, helle hudu elong omuk jagat, pojjo elong omuk jagat, tojjo elong omuk jagat, lojjo elong omuk jagat gotte gotte ei jonmor matrigor prothom jonmo chitto tara idot tuli pare. Se jonmo chitto idot tuli parile ago jonmo mrittu chitto idot tuli pare. Hitte ago jonmot ami je idot gurinei mojje, ei jonmot se idot gurinei jonmo loye. Ei jonmot jonmo chitto idot tuli, oboladi mrittu chitto idot tuli gori. Jonmo chitto, mrittu chitto, jonmo chitto, mrittu chitto gotte gotte Hindu sadokkune 10,000 kolpor otit jonmor kahini soron guri paron, idot tuli paron. Buddho sadokkune lokkho kolpor otit jonmor kahini idot tuli paron. Ar Bhogoban Buddho parede ogonito kolpor, ogonito jonmor, otit jonmor kahini. Bhogoban Buddho je rettot Buddhotto lab gojje, se rettor prothom bhagot polle nijor ago jonmo odan idot tuli pacche. Er agedi hon jonmo dilung omuk jonmot, se agedi hon jonmo dilung omuk jonmot, se agedi hon jonmo dilung omuk jonmot. Jedokkon idot tuli sedokkon purur gurinei, issingli aro pani dokken gurinei, uibudo pani dokken guri udeni hono sign nei. Nijor jonmor arombhoan Bhogoban Buddho toge selode, se arombhoan sunno pelegoi, deha no pelegoi. Te onno jonor agor jonmo hoda. Holona er agede hon jonmot elo, omuk jonmot, se agede hon jonmot elo, omuk jonmot, se agede hon jonmot elo, omuk jonmot. Onno jono iye jodokkon iye tuli sedokkon purr guri udegi, hono side nei. Nijor ebong poriyar agor jonmor arombon Bhogoban Buddho idottun selode, toge selode nei. Suk no pele oi, sej guri no pare oi. Ei anyo protyokho obhiggotattun Bhogoban Buddho hoyede, "হে ভিক্ষুগণ, সংসারিত সংগ্রামিত সত্ত্বগণের পূর্বগতি দেখা যায় না। এই সত্ত্বগণ হক্কে হতে জন্মগ্রহণ করা শুরু করছেন, se suruan arombho hode dega no jai." Te hi dega jai? Mui protiti jonmot hi gojjong, hodo manjore upohar gojjong, hodo manjore khoti gojjong, ja upohar gojjong, ja khoti gojjong, sei sritini bekkani mor mono bengkot joma gojjong. Moribar hadelle je nidi gurinei mojjong, se onusare mui jonmo loyong. Moribar hadelle manjore upohar gojjong, se nidi gurinei morile sorgot jeyong mui. Moribar hadelle manjore khoti gojjong, se nidi guri morile sari opai, posu hul, pret hul, osur hul, norok hul jalon loyong mui. Mui do bala mondo kormo loi ujuni lamuni gurongor. Te onno jon heri gorodon? Sare tarayo mo dokken hodo manjore upohar gojjon, hodo manjore khoti gojjon. Jeni upohar gojjon, seni guri morile tarayo sorgot jeyonnoi. Jeni khoti gojjon, seni guri morile tarayo sari opai norokot jeyonnoi. Nijor poriyar ago jonmor hodanani eri sade sade Bhogoban Buddhor monot rettor ditiyo bhagot 10ta hoite 2ta bidire hujur guri ekkan alo utponno oye. Benne porore bela no dile jani agachan bor oi. Bhogoban Buddho monot se alo utponno ekkan bor oi jeye. Sudu Bhogoban Buddho noi, tar obor obor sisyo unor monot se alo utponno oye. Hindu sadhokkuno monot se alo utponno oi. Emonki se aloan prottekti manjor monot age. Jani guri age, ami dibe ret sobagot ghumottun jagile, sok hadi gele je jimit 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 guri juri jole, jole, alo age, alo jole. Mon chitto isthir ekagro ole se aloani progot oi, utpotti oi. Se aloan karor pase thal para, plate para, karor pase kulo para, karor pase room para, karor udon para, karor jela para, karor de Bangladeshano para, karor pittimano para. Bhogoban Buddhor belai olode ononto agachchano para, agachchano. Akash jemon ononto osim, Bhogoban Buddhor belayo se aloan ononto osim. Se aloan jar jiddur dangor oi, puribepto oi, bare bare, te siddur guri sorgo norok bhut pret se osoriri sottogunore te dege. Ei Bhogoban Buddho te ononto akasor, ononto loko chokrobal. Bhogoban Buddho hoyede sudu debolok, Brahmolok noi. Ei ononto akasot ei anye ditu manusso lok bohut age. Bana ami noi. Ei ononto akasor moddhe bana ami manuj noi. Aro bohut manuj age, manusso lok age. Ei sei dibbo chokku gyanan loi, siyan olode ama mono bidire ekkan sadharon je hi hoide gun, mui loi mui juri jole, je aloanor darai amar monanot sugiyon bajadi udon. Raj Bono Bihar, Bonobhante, sei sugiun bekkun bajadi udil, ei se aloanor maddhome. Jara sadhok, sadhona siddhi lab gurile, tara se aloan bare paron, se aloan loi bhut pret sorgo norok bekkani degon. Te Bhogoban Buddho deger, bhut pret sorgo norok. Jara ikke motton, Hone hudu jonmodon? Sade jara ikke matton tarao manjore upokar gojjene sini gurinei morile sigun bekkun sorgot jadon. Manjore hudi gojjene sini gurinei morile, bojo pap gojjene sini gurinei morile, sigun bekkun posu pretor osur norok kulot jadon. O, tahole odite je niyom, bortomane se niyom. Hi niyom? Manuj baji thagotte bala mondo hoto kormo gore, sei kormo sriti mono begot joma gore, muri hadelle je ide gurinei more, se onusare te jonmo grohon gore. Tahole manjor hono jonmo dede, ta kormo oi tare jonmo dede. Sei karone Bhogoban Buddho hoi, "কর্মই আমাদের জন্মদাতা।" Kormo onusare ami jonmo loi. কর্মই আমাদের দুঃখদাতা। Muri hadelle manjore hudi guri de sini guri morile tolmukke jeye oi, dukko oi. কর্মই আমাদের সুখদাতা। Muri hadelle manjore upokar guri de sini guri muri gele sorgot jeye suk peye oi. কর্মই আমাদের মুক্তিদাতা। Ikkine obidya hoi, trishna hoi gorede kormo gojjon. Obidya trishna hoi gurinei gurinei orohot oyon, nirban jiyon, dugottun mukto oyongoi. Kormo phol bana porokalotte noi. Ihokale ek bhag, porokale ek bhag. Ihokale sigon bhaggo, porokale bor bhaggo. Te ami bor bhag sigon bhag. Hodode ekko manuj adi jar, tare digiri tumi jani hode oi, "O bihu, udo jotte. Tomar se pakka kormo darai, tattun rag udibo. Te toma gorot udibogi. Podaj pudi, podaj pudi diya suru guribo. Sittun duri tumi tare hoi no pela, te tomare hoi no pelo. Tumi tare suk pele khoti gorila, te tomar suk pele khoti gorilo." Muri hadale jodi se idu dude de oi, "O bihu, udo jotte." Sei sriti anoi murile, pokkulun guri toledi gela, posu gul pretor osur gul jonmo lonei duk pela goi. Ihokale sigon bhaggo bhog gorila, porokale bor bhaggo bhog gorila goi. Tar biporit kormo. O bhai, amai duai, sanat tahagi. Tomar se pakke kormo darai, ta monan huji obo. Toma gorot udibogi, sanat taha pele, aro huji obo. Te sujog pele tomare upohar guribo, tumi sujog pele tare upohar gorile. Iyohal lo alala dulala rekhela. Muri hadale jodi se idu dude de oi, "O bhai, amai duai, sanat tahagi." Se kormobor sriti ani idu gurinei muri gele goi, uju guri sorgot gela, sidiyo suk pela goi. Ei bala kormor phol, iyohale sigon bhaggo, porokale bor bhaggo pai. Mondo kormor phol iyohale sigon bhaggo, porokale bor bhaggo pai. Ei anye kormor darai iyohale porokale suk dukko te pai, hoi Bhogoban Buddho. Manuj kormor darai norokot jai, jara jara norokot jan, sei dukkani tara bhog guri pan. Manuj kormor darai osur hule jai, osur hule jara jan, tara sei dukkani bhog guri pan. Manuj kormor darai preto hule jan, jara preto hule jan, sei dukkani tara bhog guri pan. Manuj kormor darai posu pokki hule jai, posu pokki hule gele je dukkani oi, sei dukkani tara bhog guri pan. Manuj kormor darai manuj eje, manuj ele je je dukkani pai, sei dukkani tara bekkani bhog guri pai. Je je hule jonmai oi, te se hule dukkani pai. Te se hule dukkani itte pade, se hule itte jonmi oi. Sen olode Bhogoban Buddho hode, jonmoi amar ei dukkani ani dede. Te jonmo hoite lobede, kormo karone lobede, kormo hoite guribede, trishna karone guribede, lubor karone kormo guribe, ragor karone kormo guribe, ohongkaror karone kormo guribe, bijogor karone kormo guribe. Ei trishna, lub, rag, ohongkar hottun utponno oi? Bhogoban Buddho gobesona gurile jade mui mor hottun utponno oi. Mui mor hottun utponno oi? Ei deho monor sobab no jana, no bujana hottun oi? Oggenottun oi mui mor utponno oi. Ei oggenottun oi mui mor, mui morottun trishna, trishnattun oi kormo. Ei oggen hoite kormo porjonto, iyen olode dukkor somudoy sotto. Jonmo lole ja ja duk pai, se olode dukko sotto. Te sil palinei, bhabona gurinei, mon chitto isthir ekagro gurinei, Ei deho mono sobabbani gome dale janile bujile te upolobdhi gorede, ei deho mon mui noi, mor noi, mor poran noi, mor atta noi, suk, suk noi, dukko, osuchi, osubo. Ei sere bhabona guri guri thana olode dukko nirodhir upoy sotto. Ar sere bhabona gotte gotte ek somoy tar bhabona jekke puripunno oi, ogyan mui mor dhoronar ekkere dhongso oi. Ogyan mui mor no thanar karone trishna utponno oi no pare, trishna utponno no onar karone kormo no gore, kormo no goronor karone te jonmo grohon no gore, jonmo grohon no goronor karone te hono dukko bhog no gore. Iyan olode nirban nirod sotto. Ei nirod Bhogoban Buddho sara je sotto dorson gurinei, janinei, bujinei ei songsar dugottun mukto oye. Thik Sibuli bhanteyo, Sariputro bhante tare jekkene somon banei dibatte kul mure der. Tandottun duri, hi hoide, hobal song tani ani dojede je. Te Sariputro bhante olode, Sibuli, tui ma pede dire thatte hi hi dukki oi, ekkana idot tuli sa. Karon Sibuli bhante do kormo bibage ta ma peda bidire 7 bojor 7 mas hebi. Haje sangho do puro puro sel bekkani hobor pai. Te hotte, tomma peda bidire thatte tui hi hi dukki oi, sedokke idot tuli sa. Ei siyen hoye, Sibuli bhante se idot tula dhocche. Ma peda bidire thatte hi hi dukki oi. Te tandottun duri hobal song jere ekkana nanye, prothom tanane Srotapotti. Siye do ei itto hulunge se sara je sotto upolobdhi guri pacche. Ditiyo tanane Sokridagami, siye do se sara je sotto upolobdhi gocche. Tritiyo tanane Onagami, siye do sara je sotto upolobdhi gocche. Choturtho tanane Orohot, siye do sara je sotto upolobdhi gocche. Mane proti tanane tanane je sara je sotto upolobdhi gore. Te sara je sotto oi pujjo Bonobhante hoide je orohot oi, te ibire ekkore 16 ana buji, je onagami, te 12 ana buji sara je sotto. Je sokridagami, te 8 ana buji. Je Srotapotti, te 4 ana buji de. Jara age margo lab no goron, bhikkhu sromon dai dai ya. Tara bile ekane no bujon. Tara poije, poije. Ei, ide, hi hoide, ene do honne so buje ekana de. Iya, hi hoide, so buje ekana. Te hi hoide, so sulo 96. Hintu indi ije gorone, ei hi hoide, oi ser buji, sar buji 100. Mane hi hoide, iya, mane ser buji ekana dol oi aro. Senotte, mane hi hoide, ei jara margo lab no goron, joto hi hoide, ei Tripitok sastro bo pete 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 goron na keno, he je sara no buji. Mane ana ye no mane. Tate buji buji. Buji sire de. E sador ke bade yo ai. He yo hono margo lab no gore. He yo ana no sire de, buji sire de. Sara jodi te bode. Ontoto ei dhormo janibatte bujibatte ai. Hoyek buji ar hi hoide dhormo gyan lekha puribo. Te te dhormore janibo bujibo, dhormore janile bujile, te te hi hoide Buddhore sinibo, Buddhore sinile, te Songhore sinibo. Dhormo gyanor darai Buddhore sini, Buddho gyanor darai Songhore sini, ei Songhore sinile, te Buddho no theleyo Songho age mone gurinei, te Songho idu jeinei je dhormo guribogoi, dhormo hoda sunibogoi, sil palibogoi, bhabona guribogoi, ar mane ek somoy hono na hono somoy 4 ana, 8 ana, 12 ana, 16 ana te sare sotto gyan lab guribo. Ei sare, ei Sibuli Bhanteyo, eng guri hi hoide, mane, te jekkene hi hoide, sorabigge orohot olo. Sorabigge orohot olo poredi, te sade, mo hokke hoide punyo kormo gorana suru gojjong. Iyen tuli sade, ei Bhogoban Podumuttor Buddhor somoye birat ekkan hi hoide dhormo onusthan oye. Se dhormo onusthanot Bhogoban Podumuttor Buddho tar ekko sisyo Sudarson Bhikkhuri hotte, mor jidukko sisyo agon, sigunor moddhe sobse ei Sudarson Bhikkhuri olode labider moddhe srestho. Bhogoban Buddhor do ekkan ekkan hi hoide tar hi hoide gun age. Sei gunanir moddhe ei mane hi hoi, ei somosto Buddho bisoye bekkunottun besi hi hoide labi ona, se olode Bhogoban Buddho. Bhogoban Buddho olode ei labi srestho guru bodiban. Gautam Buddho amolot Sibuli Bhante, ei se Gautam Buddho amolot Sudarson Bhante. Ei Sudarson Bhante oi mo sijjonor moddhe sobse labi srestho. Ei siyen diginei suninei, se Sibuli Bhante sotto boi, tattuno mone hotte, muiyo jahate bhobissote hono ek Buddho somoye, ei je labi srestho bhikkhu oi paribo para, muiyo sale Bhogoban Buddho bor mai. Te hei bor maibo, ei Bhogoban Buddho hono bhikkhu songhore, te ek sapta son ta ghorot pang gocche. Pang gurinei guri dan diye dhormo hoda sunye, dan diye dhormo hoda sunye, jeye sat din guriye, siyede prarthona gocche. Bhogoban, omuk dinne tui Sudarson Bhantere to sissyunor moddhe labi srestho upadhi doi. Sei labi srestho upadhiyan muiyo jahate hono ek Buddhor somoye pang goi parong. Te Bhogoban Podumuttor Buddho hotte, "He, he, tui nischit pebegoi. Hokke pebegoi? Mo poredi eto kolpor pore Bhogoban Gautam Buddho jekke utponno obo, tui sekke Sibuli name labi srestho bhante oi paribegoi." Ei sittun dhuri hi hoide se labi Sibuli sotto boi dan sil bhabonade punyo kormo gotte, gotte, gotte ek somoy te ei sudor ei Tabodibyo sorgo utponno oyegoi. Borun raja, Borun Debo raja, sigun olakke pradesik raja. Deboraj Indro olode somogro Tabodibyo sorgor odhipoti, te olode somrat. Te Borun raja, Prajapoti raja, Ishan raja, igun olakke ekko hi hoide, oi pradesik raja tara sigun. Ei se Borun Debo raja, ek hi hoide Buddho, se jonmobot je Buddho utponno oye, se Buddho bile homole homole porinirban jiye te hobor no pai. Hitte hobor no pai? Te oi tar dol bol loi loi Tabodibyo Nondon Kanonot jeinei je sindi rong dong gore loi, sindi rong dong guribo je, rong tamaja guribo jeinei je, karon tara rong tamaja do ekdin gurile ei indi hi hoide 50 bojor hoi jai. Tara sindi ekdin buji dile oi 50 bojor, mane 50 bojor hoi jai. Sera hobor lage moddhe hobor no pai. Jon sonye Bhogoban hi hoide Buddho bile muri jiye, porinirban jiye, porinirban jiye. He, ta dol bol loi loi se Buddhobor ei Bodhi brikkho tole ene se Buddhobo je gaccho tole dhyan gocche, se Bodhi brikkho tole ene, mane sakkat Sommok Sombuddho age mone gurinei guri. Ibe sakkat Sommok Sombuddho, ei Bodhi brikkhobo. Ei, te dibe tumi ama mujungot ele, jemni kintu o sajor bhante age, tare bottun bondona gora puribo, ei tare anjeli hi hoide sroddha jana puribo, gorob gora puribo, somman gora puribo. Tumi jemni goro, mane hi hoide tomar sroddheyo bhante lak pele, ei Borun rajao, Borun Debo rajao, sakkat Sommok Sombuddho age mone gurinei guri, tare ekkore dole dole bondona gurilo, ebong hi hoide Buddhor gun soron gurilo, ei hi hoide Bodhi brikkho serettidi Buddhor gunogan gei gei 100 lakh tirode tara Sangha hodan ajilak, gurilak, prodokkin gurilak, Bodhi brikkho serettidi. 100 lakh Buddhor gunogan gei prodokkin gorana poredi, te ta dol bolonore hode, tumi Tabotinso sorgot firi jogo jo. Mui iyot thakkon, boi than, Buddhor gun soron goro, bhabona goro. Ei se Bodhi brikkhobo tole, te ei olor guri guri de, te Buddho gun soron guri guri, bhabona guri guri. Bhabona guri ronar karone, indi tar guri de, ek side, di side, hebar time jiyegoi. Debeda odiye ek side bhat no hele, mane ek side khaddo no hele, tara hi ela, tara dure age no. Ami do ontoto ei sobai no otte, sobse kom hobore ole 7 din sobai boitte pari. 7 din poredi ek side hele je baji ami. Ekkai 10 din paro, ekkai 15 din, ekkai 20 din, ekkai 100 din pai di firi ejon loi. 100 din pore ek side hele je firi ejon loi. Debeda ode hintu tara side din loi. Ek side no hele tara firi no paro na. Sene sene muriba. Ei side din Buddho soron guri guri thakte thakte ek side di side hi ode hana thak thak jiyegoi. Te sene sene siyot ekkore bojje. Borun Deboraja, Buddho gun soron guri mujje. Soron guri muri, morona sate sate aro se ugure ekkore Tabotinso sorgot debotore jonmo loye, iya, Tusito sorgot debotore jonmo loye. Ei mili giyode, Bhogoban Buddho, iya, Sibuli Bhante, Sibuli Sottobo, ei guri punyo kormo gojje. Te ubasok ubasi elo, mule do hi hoide, hi, Sonali, te ke Changma dadi balokkani bor magilo. Dejotte, jadotte, somajotte, balokkani bor magilo. Ei je bor magare hei puripunno obo? Ei, je je ei punyo korme mon chitto isthir guri rage paribo. Mane se punyo kormo duri hamre te paribo. Oi Changma honne bo duri hamre para. Ei durbo hamre le bile debabo purung gona te iri de de de. O hade bodo no de. Duri hamre para e. Ei, tobe mui duro habor no degong. Mui dikko oi giyode de, hokke go habor. Here dikko oi. Sroddheyo Prabhu Bhante jekke de giyode iye delo. Dhormo rajyo boro bero delo ai. Ikko hokke, se mane giyode diga, mane se almaribo, ta almaribo giyode sere ai, giyode wall-o sere ai. Ei siyot thai, siyot hi guri agede? Se bade, ei je ekka gari loi pide jeye, no jai. Te o sadi beloi pide oi. Sadi beloi pide ye. Se hoide sadi ye bodai. Hoide hi hoide tatto takat guri halo ye. Oke gode. Ar iri no de ar. Ya sadi bo sumuddo pele dibe oi, program mane. Hokke guri di. E hokke o amo. Hokke o amo sat sat hode. Iye. Mane hamarele muri na pai no dibe. Tara de, tara de. Ar duro no bele jai hamara. E punyo horme, dan sil bade punyo horme, jai jai sai mil gede, hokke guri hamare rai. Ar gede ya ei duro duro hamare rai. Ei se punyo darai, te jiyan mage te siyan pai. Ubasok ubasika lok, mui asa guri tumiyo ei dan sil bhabona di punyo horme, sai mile duro duro hokke guri hamare deba. Tomare aro gai gai sini lumi ko. Ei, hono Buddho no ni, no, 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 no. Ei, ta hormo oi, tara se Buddho no no ni. Ei, lo di hote ya adhyatmikota bad do na. Logi godo, je je haman gore, se haman je lagi thai, he se jagano je pare. Oro hodonde boi hi hoide, iya, America hi hoide, ei, mane hi hoide, nirbachito president, ei, Joe Biden. Te ebile prothom jekkene hi hoide, iya, ei, Mane president obatte hi hoide, ta dolor moddhe prarthi, ta prarthi oye. Se abbontorin doliyo juddho do te loss oye. Mane arekko hi hoide mononoyon peye. Sei hoide lagi agede president pottan pebatte. 50 bojor te president oi pare de. Mane tare hono jota mote dojjosil rajniti golle. Mane ami ke president obatte icche 50 bojor te chesta gotte. Ebar thebile pore bole, kam no oja. Ei loukik unnoti somriddhi do je jiyan pedo sai, je jiyan odo sai, se hamre thabore. Ar jodi adhyatmik do he, lokottoro do he, je jiyan pedo sai, odo sai, je hamre thabore. Dojjo dhoro. Ei, te jiyan pai. Ei, senollai, riddhir muddo mone hotte bo, ei, hi hoide, chondo riddhi, mane boloboti icche. Mane tara icche an, tara je icche goron, se icche anottun tara ekkere 100 edi udi dorson no goron tara. Ei se paburo, paburo, paburo. Ei, te, oi sadharon manuchchore do, ei, hi hoide, se pebar sar, se pedo jene je ekka hada, hada puri de, iye je roba, boroba. Te hintu hada da je or sar, te hintu ready hoide. Ei, se lokko chudo no hoide ade. Ei, labi ei se Sibuli bhante deke labi srestho odo gele, ba takke pedo gele, ei punyo korme osol rokka guribo. He, tumi hoide, he, thik age, tumi bekkune at jur goro, mone mone prarthona goro, ho. Mayaṃ bhante saṅgho, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabbadukkhā vinassantu, nibbānassa paccayo hotu. Bhante saṅgho, ecche amar Buddho pujo dan, Sibuli pujo dan, Upabuddho pujo dan, Bonobhante pujo dan, Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, hajar batti dan, pindo dan, moitri bhabon nirmanotte tenga dan, poritran sunana, dhormo hoda sunanar punyor bole pittimit bek poran bolaun sugi odok. Ei sagalar Changma, Mog, Tibira, Bangal, Hindu, Musulman, Borbo, Sannal, Tongsongya, bekkune suge thagodok. Ei punyor bole amar muri jiya giyetiyune dugo jagat tele sugo jagat jadok, sugo jagat tele uttor uttor suk briddhi ok. Ei punyor bole amaro jadi madi dhormo gyan, dhormo chokku utponno ok. Ei punyor bole amar ja ja sot monobasona age, sini bekkani jadi madi puripuron ok. Ei punyor bole amar bekkunor jar je manye age, se manyeniyo sire jok. Ei punyor bole amar bekkunor puoji nadin pudin nirogi susto guri thenei tei dole dale lega pora siginei, dhormo hormo gurinei manujer moto manuj odok. Ei punyor bole amar bekkunor rog bedi, abot bibot, ontorai pontrai, obab onoton, Rahu doja, Para doja, Suni doja, abot bola, hi bola, dussopno, durnimitto, bekkani boj oito. Ei punyor bole amar bekkunor ayu unnoti briddhi ok, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban labh ok. Sadhu.